Prezidente Autoridade Turizmu Timor-Leste husu komunidade Tutuala atu labele hadau malu pouzada Tutuala. Hafoin serimónia entrega xave pouzada husi kompañia ba governu, Prezidente Turizmu Timor-Leste, Virgílio Schmidt hateten, bainhira Timor-Leste adere ba ASEAN, Timor-Leste sei la asesu husi merkadu globál turizmu nian, tanba ne'e tenke prontu hodi simu turista sira. Virgílio Schmidt husu ba komunidade sira atu labele hadau malu pouzada ne'e, tanba pouzada Tutuala ne'e rikusoin komunidade Tutuala nian hotu, nune'e hamutuk hodi tau matan. Agora ba oin, labele hadau malu tan, tanba ne'e rikusoin povu Tutuala nian. I liuliu ba administradór, ba administrasaun postu Tutuala, ba autoridade munisípiu, tenke haree didi'ak oinsá planu atu espande, alarga pouzada ne'e, hodi oferese tan kondisoens ne'ebé mak bele di'ak liu iha futuru ba vizitantes sira estranjeiru. Tanba Tutuala ne'e ninia atrativu turístiku ne'e maka'as tebes. Outubru, dia 26, ita-nia adezaun plena ba ASEAN sei akontese. I kuandu ne'e akontese ona maka ita la sees ona hosi merkadu globál turizmu nian. Ita mak tenke prontu hodi simu. Ne'e mak enkoraja bele esplora rikusoin ne'ebé mak natureza iha, hodi aproveita, hodi fó benefísiu ba komunidade, ba povu tomak. Administradór Postu Tutuala, Carlito Pereira hateten, komunidade sei mantein orijen turístiku hodi atrai vizitante sira. Carlito Pereira mós rekomenda ba governu atu hadi'a fatin turístiku sira iha Tutuala, nune'e bele fó benefísiu ba komunidade sira, tanba ekonomia komunidade Tutuala depende ba fatin turizmu. Komunidade Tutuala em jerál sira kuida hela sei orijen nafatin. Buat ne'ebé sok nusá ninia orijinalidade ne'e ita bele dezenvolve para atu atrai tan turista, labele turista iha rai-laran de'it, turista iha rai sira seluk mós bele mai vizita iha fatin ne'ebé, maibé ho kondisaun ne'ebé maka labele hanesan hela de'it. Ita sei debe hela, bebeuan sira iha kanotak laran mós seidauk. Ita debe husi sira. Para ita kuida sasán sira ne'ebé maka hanesan konstrui husi estadu, kualkér estadu, kualkér governu mai iha ne'e, ita bele tau matan hamutuk para ita bele to'o tempu maka ita bele halo reabilitasaun. Tutuala bá tuur iha merkadu ne'ebá fa'an ninia produtu laiha. Osan mai husi balu ne'e duni, mai husi jaku ne'e duni. Ne'e maka hanesan buat ida, mais oinsá para atu bele, ha'u rekomenda nafatin ba ministériu ida-ne'e para atu bele saida maka bele ita bele halo neineik maibé beibeik ba iha governu ida, nonu governu ne'e, antes ninia mandatu termina, pelumenus ita iha peningalan ida ba iha mandatu nonu governu nian. Totál orsamentu ne'ebé Diresaun Nasionál Dezenvolvimentu Turizmu aloka ba projetu reabilitasaun pouzada Tutuala liu 99.000, konstrusaun infraestrutura bázika iha Valu Sere Tutuala 41.000, orsamentu ba konstrusaun portaun tama ba Valu Sere no infraestrutura seluk hamutuk 30.000 resin. No konstrusaun tasi Watabo no infraestrutura seluk iha munisípiu Baucau totál osan 200.000 resin. Simão Ximenes, Dilman Suzeti, GMN.